Selamat siang guys, saya lagi di ATM Kali Putih Genteng Banyuwangi seperti biasa di tempat Ibrahimi. Begitu saya masuk, di dalam ATM ada tulisan ini. Ya, jika kartu Anda tertelan, rusak dan sebagainya. Tapi saya tetap masukkan kartu. Di saat masukkan kartu, di situ kartu saya tertelan. Terus saya hubungi nomor ini. Di situ langsung nomor itu mengatakan meminta nomor rekening dan juga nominal saldo. Ujung-ujungnya kok minta nomor PIN saya. Akhirnya tak matikan. Terus tak teleponkah ke nomor ini. Telepon ke nomor ini, ternyata di situ BRI tidak pernah memberikan call center sepanjang itu. Dan hati-hati jangan memberikan PIN apapun yang terjadi. Dan ternyata benar, alhamdulillah saya kecelakaan yang tidak terjadi celaka. Jadi menghimbau teman-teman hati-hati kalau ada ATM yang kayak gini tulisannya dan kartu Anda tertelan, jangan pernah menghubungi nomor ini. Ini nomor penipuan. Untuk itu menghimbau sekali lagi, hati-hati jangan pernah menghubungi nomor sebanyak ini. Nomor berapapun, yang penting selain nomor ini kalau ada sesuatu di ATM. Terima kasih untuk pengertiannya.